Real, estaba 4.8 euros en un dólar y se fue hasta 5.6. ¿Por qué? Porque Fed dijo: todo el mundo esperó que Fed iba a bajar la, la tasa de interés y no bajó, mantuvo, entonces eh, eh, la, el, se fortaleció el dólar y nivel mundial. El euro tocó 1.08, el shell, bueno, se fue hasta 6.160 eh, 160 en un dólar, el bot también, es el, o sea que hubo una evaluación de todas las monedas en el mundo contra el otro, se despreciaron todas las monedas. Y eso por eso también se despreció la, la moneda Argentina. Pero fundamentalmente, porque el gobierno argentino, en lo que va el año, emitió no, 95% de la, base, de la base monetaria. O sea, Argentina no te tiene superávit en género, superávit fiscal, etc. Pero se, se imprimió 95% más, duplicó la, la base monetaria. ¿Por qué duplicó la base monetaria? Porque que comprar esos 18 millones de dólares esos 18 millones de dólares por hay que comprarlos por pesos y esos pesos eh, lo, lo que hicieron fue emitir pesos y imprimir el peso para poder comprar los dólares entonces aumentó la base monetaria y toda esa plata presionó al dólar eso es lo que pasó no, no todo esa emisión se fue al dólar pero gran mucho que no, no fue esterilizado este, por el banco central pero entonces se fue al dólar y ahora tiene los jugadores 현재 그저 재정 흑자를 내고 기 때문에 지금 재정 지출이 어 이제 어 적자가 가생이 하는 상황에서 아르헨티나 통화량이 이제 거의 두배 하는 것을요 이뤄서 도까지그 이유가 뭐냐면 그 아르헨티나가 1 8 5억 불의 그다를 산국에서 주는 돈을 집어서만 통화다 그러니까 그만큼 통화량이 증가돼서 6월 달에 그돈 풀린 돈이 다른 를 갖다 움직이게 되는 거예요. 그러니까 이제 정부가 지금 뭐 하고 있냐면 어 내가 돈을 집어서 다른 나라 갖다 그. 뭐 샀더니 일단은 오분에 그래. 그러면은 이래야겠어. 그 중앙, 중앙은행이 따라 사가지고 그 돈을 갖다가 암따라를 시장에 파는 건 똑같은 거야. 왜냐면 그 도라는 거도라다운 거리에 있 따라를 팔기 때문에 중이 그 따라를 사가, 사가지고 그따라 갖다가 지금 다시 그 암시장에 따라를 고 있기 때문에 지금 암달라 내리는 거지 그러기 때그 대신에 중앙은행이 따라를 지금 저축을 저축지 그 못하는 거다. 오케이. 봐라. Solo que le queremos contar el es centro. En los primeros cinco meses del año, el año pasado, Argentina también exportó 24 millones de toneladas de venta. Y en lo que va el año 24, en los mismos cinco meses, exportó 38 millones, casi 50 millones de Y este es un número significativo. Solamente en el mes de mayo de 2023, Argentina exportó 5.5 millones de toneladas de ventana. Y lo que va en vez de marzo de 2024, Argentina exportó 9.3 millones de gramos de granos 9.3 millones de toneladas de granos. Es decir, eso de que los productores se están guardando en bolsa que no están importando, no es como Argentina está exportando a ritmo récord lo que hace. Yo Argentina 2003, como uno de la cuenta llega a que Entonces, ¿qué es así? 2023년도 1월서 5월까지 이상한 24만 24만 24만, 24만 톤에 공무를 수주했어요. 그데 2023년도에 그게 38아30 아, 3 0만톤 50 정도 50만 가됐습니다 그리고 이게 20, 2023년도에 550만 톤만 선정을 했는데 2023년도 5월에5 3 0만 톤으로 선정 거의 2만 배가 가됐어요알리 이제 공를 많이 요

21, que fue un buen año, tuvo un balance comercial positivo casi 15 mil millones. Este año va a tener 22 mil millones de dólares. Y la cuenta corriente va a tener casi 10 mil millones de dólares más que lo año pasado. Esto es realmente sí. importante porque el año pasado como 21.500 millones de dólares negativos de balance de, de, balance de, de cuenta corriente. Y que es el año que es para que no suceda mucho trabajo, y que es su 근데 작년에는 6 0억불을적자 but 요 a c h and e 2년 h s e 0 s o n a 자 d 보고그 s u e or t a r 0 b a each and each even and a l 이 o in the other day. Only good, e 거 e n so for you. I did that Hong k o n 이 Sushi, Tara, Toya, Tangan, Sushi, Tokta, even so, e 이거이 even, e Bueno, esto son las estimaciones de materia por costo, materia prima, de qué portante tiene el bueno, bueno, tiene la base social, la iniciativa como un chema como un bagalí que va a Yo lo que quiero mostrar es, esto es una estimación de crecimiento poco, esto es lo que está pasando con la construcción. Esto es la, el, eh, la industria de, construcción de muerto, la construcción que todos nosotros sabemos que la está muerta. Primero que la obra pública está muerta, está parada con inversión. Y la obra civil eh, privada también está parada porque en este momento nadie construye. ¿Por qué no construye? Porque entre el diciembre del año pasado y el principio de este primer julio de este año, los costos de las construcciones subieron en dólares terriblemente. Entonces, como subió tanto, no va a precios. Nadie construye, y no solo eso, sino que en este momento el metro cuadrado construido en Argentina es uno de los precios más baratos de Latinoamérica. Si comparamos con San Pablo, Santiago de Chile, es uno de los precios más baratos. Pero, históricamente, el grupo estuvo tan caro respecto al otro poder adquisitivo sacaría. Entonces, no, no hay demanda de la Entonces nadie construye. Bueno, y acá fue por la, por, la, por la pandemia. Bueno, esto, ustedes vean cómo pasó impresionante, impresionantemente la, la construcción, pues está de la luz. Y Argentina va a tener recuperación de, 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 de construcción, que es algo que viene importante de las manos de Presta Yo Infantería. Si ustedes, por la gente de Banco Superviv, Banco Superviv tiene en este momento pedido, decidido, de. Eh, préstamos hipotecario, eh, cantidad de pedidos son 20.000, 20.000 pedidos de, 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 de crédito hipotecario. Por total de 700 millones de dólares. Y el Banco Superior está fonteando en dólares para poder eh, eh, prestar ese, ese, ese dinero de 20.000, de solicitud de 20.000 de crédito hipotecario. También tuve con la gente rojo Banco Ciudad. El Banco Ciudad va a ser eh, una campaña muy agresiva de préstamos de y el modelo que va a salir a la va a ser el mismo Jorge Esto mi de, de, que el tiene su política mejor salir a prestar este dinero para el crédito Entonces, Banco Ciudad va a salir muy agresivamente a prestar el, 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 el crédito y yo estoy seguro que el que viene este la va, así como cayó, como cayó, lo recuperar dinero que cayó durante la pandemia, de cómo se recuperó, por eso va, va, va a empezar a, a ver a partir de su querido. Yo publico el electrodoméstico, vendo el electrodoméstico y estoy contento porque el primero es que compra un departamento lo primero que hace después es equipar el departamento. Se va a terminar comprando el electrodoméstico. Entonces nosotros estamos viendo crecimiento con de la mano de... de, de, de 그러니까 신청이 2만 건들었답니 2만 건. 2만 건이 총 7억 원이 7억 원. 7억 원을 지금 숙부의 은행에 빌어 주기 위해서 지금 그 돈을 지금 만들고 있어요. 그것만 아니라 방법이 가을하더은면도차에 쓰는 거을지 시기의 그은행은 이렇게 만드이가 자기가 직접 오더라안 와가지고 이주택에 그 운임자를 직접 많이 홍보하고 빌려줄 겁니다. 그게 되면 에건설업이 크게 부과하서 그 살아가게 되고

millones en, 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 en. y gente tiene casi un billón de recursos naturales comprobados. Estos son reservas probadas y esto es el valor de la reserva. Bueno, y esto es lo que quiero que ustedes vean. En este momento, los recursos naturales de Estados Unidos es que comprobados equivalen es al 45% del de Estados Unidos. O sea, Estados Unidos tiene <coughs> un Importante. Y los recursos probados, comprobados de Estados Unidos es que 45%. En caso de Noruega, equivale que vale o sea, tiene dos veces su PBI bajo la tierra. En caso de Angola, tiene 1000%, tiene 10 PBI Angola bajo la tierra. ¿Cuánto tiene Argentina? Tiene 1367%, tiene Argentina, tiene casi 14 PBI bajo la tierra de su PBI. Miren si Argentina tiene potencia para acá? De, de 30 millones de dólares que el Río Negro va a construir en la planta de gas, que es muy importante porque esa, ese gas, el licuado que se ha producido en el Río Negro, va a ser importado para, para Europa para reemplazar el gas que, que Europa importó de Rusia. Okay. Y eso es un proyecto realmente paradójico y dice que este, la inversión va a ser de 30 millones de dólares. La importación es a partir del 2030 va a ser de 30 millones de dólares solamente ahí. 30 millones de dólares solamente ese puerto, eso equivale a una pampa, una cosecha. O sea, la exportación total de Argentina de, de granos son 30 millones. Argentina va a tener dos pampas. Y no solamente va a tener dos pampas, sino que para ese entonces Argentina va a tener este, inversiones mineras, etcétera, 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 con lo cual puede ser que Argentina tenga hasta tres pampas. Eso va a ocurrir hasta el 이 그래프를 보여드리는 게 중요한 게 뭐냐면은, 이게 지금 미국.

그러이아시는가그 위원회로 한국에서 수출하는 그 엔진값이 상대적으로 비싸 그거만. 그 상대로부터 얼마 안 들었냐면 아르헨티나가 이전에 빵빠에서 나오는. Si hubiera operado la propuesta de los de Muf, yo no sé si hubiera un venido de que está haciendo. También tuvo gran oportunidad y, en general la ni hablar de Cristina, ni hablar de Macri. Macri recibió una cantidad de inversiones impresionantes. Y en cada gobierno de esta todos nosotros este, hemos fracasado, la Argentina viene fracasando eh, sistemáticamente con todo el gobierno. Este gobierno el de gobierno ley, igual. Va a ser la excepción, para bueno, eso no sé. Esperemos que no. Y si no hay conflicto político importante, si no hay una, si no hay una, una guerra en el mundo, bueno, esta semana ayer se este, mataron al líder de armas en el si no escala la guerra en el Medio Oriente, si no hay grandes conflictos.

Fiel a su negocio, que no pierdan de vista su, su negocio principal. ¿Cuál es su negocio principal? Es mejorar su producto, mejorar su competitividad, dar mejor servicio a El que hace eso está aumentando su participación, más que siempre está aumentando su productividad. Siempre no va a hacer ni que es de cosas que no entiendan. Se va a poner y como es uno de ese negocio. Se va a chupar, si no, ni un cliente que va a chupar, 저희가 하나 비즈니스에 충실해야 됩니다. 충실하다면, 뭘 위해 부인가 되느냐. 저희가 선생님들한테 얼마나 좋은, 좋은 물건을 싸게 좋은 도배를 주냐. 이 가장 중요한 게 있습니다. 그래서 제가 지금 가전제품을 제일 팝는데 가전제품 시장이 또 엄청 제일 시장이 좋거든요 근데 그 중에서도 장사를 잘하고 돈을 많이 벌어놓지 않습니 근데 그 분야는 분명히 다 공동점이 있어요. 뭐 특별한 뭘 해요? 특별한 걸뭘 하고, 그리고 장사를 신제품을 내놓고 장사를 진행하는 yo no más no, yo les voy a explicar mi experiencia personal como ustedes saben este, nosotros vendemos productos electrodomésticos entonces eh, esto es una publicidad de

De lo que viene mi estima personal, es que el año pasado se tenía 250 mil. Mi estima son personales que ahora lo que viene se van a meter más de 25 mil. ¿Por qué? Porque este era eh, el nuevo atendimiento. però il che fa versione di sabosia con nuovi e si che adelanta con su negozio, sta a 그 이유가 뭐냐면은 지금 그 신축하는 집들에는 가정집에는 그 아파트에 지금 다스 안 들어오죠. 전부 전기요즘 그 그, 그 요리되는데요 그리고 이게 요즘 요리는 방식이 바뀌고 지금, 지금 젊은 친구들이 이제가 좀 텐데가 바뀌어서 이런데 지금 어 디그 그, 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 그 디멘드가 지금 생산화 뭐 생산하고 있습니다. 이런데 투자하고 생산물을 계속 내놓고 그러면은 경제가 어려고 집들이 장사가 안 돼도. 자를할수있어 그렇지 않고 계속 뭐 신제품도 안 내놓고 투자하지 않고 그냥 장사 등어서 주문하면 한자나 섭가 없습니다. 뭐. 그러니까 저희가 저희 실제 정 저희가 각각 저희가 하는 본업에 충실해야 되는 게 충실해야 된다는 게 제가 오리고들어는것같 오케이. 여러분타내주신 분이 있으시다면 여러분은 i'm pregui...